Penaos e kustum ar yezhoù mervel? An aes zo bet goulennet diganin alies ivez. Da gentañ ez eus bet an trevadenniñ, ur ger bras, ar c'holonioù. Pa'z eo aet an dud d'an Europ, d'an Amerik, o deus lac'het ur bern tud, milieroù, kantchoù a milieroù. Dre lac'hañ an dud ez eus bet lac'het yezhoù peogwir ez eus ur bern poblajoù a zo dispariset e-giz-se, setu aze ez eus bet lac'het ur bern yezhoù. Ha n'eo ket nemetken en Amerik, un tammig e pep lec'h ez eus bet eus an aze. Da c'houde, ar volontez a zo bet gant ar politikerien, hein, an dreiz zo an naontekvet hag an ugentvet kantved, bloavezhioù 18 hag 19 kant. D'ar poent-se, en naontekantvet kantved, ez eus bet savet ar pezh vez anvet les États-nations, ar stadoù broad. Hag aze e oa ur stad, ur yezh, Hag ur yezh nemetken. Hag an dra zo bet un tammig e pep lec'h. Skoaz a-raok, pa oa ur roue, ar roue re ket foutre-kaer, hein, ar roue e veze kaozeet brezhoneg, e veze kaozeet forzh petra, gant ma veze roet an arc'hant dezhañ evit sevel e gastellioù, re ket forzh peseurt yezh a veze gant, gant an dud. Met azalek, e Bro-C'hall eo azalek an dispac'h, ar revolusion, ez eus bet renket kaozeal galleg. N'eo ket bet diouzhtu, peogwir pa'z eus bet ar revolusion da gentañ, ar bloavezhioù kentañ, o doa klasket lakaat e kement yezh zo tout e Bro-C'hall tout ar reolennoù nevez, penaos al lezennoù, penaos vez graet la, penaos vez graet la constitution. Ar vonreizh, tout an dre o doa choujet da gentañ lakaat an dre barzh tout ar yezhoù a vro, met evel-just eo an hanter e gompliket, n'on ket ekipet evit an dre, hag e koustfe ur bern arc'hant. Setu n'eo ket bet graet. Da c'houde hag aze da poent-se ez eus bet desidet bon galleg nemetken, ur vro, ur yezh. Hag ar memes tra a zo bet ivez e pep lec'h, tammig e pep lec'h dre, dre broioù Europa d'an nebeutañ. An emzistruj yezhel a zo an trede tra, le suicide linguistique. Les linguistes eo ar an suicide linguistique pa vez an dud o chom a-za gant ar yezh o-unan, pa vez ar gerent, pa ne vez ket komzet lakaomp brezhoneg gant ar gerent d'o bugale, an dra zo un suicide linguistique. Hag an dra anavezomp mat e Breizh, hein, met an dra n'eo ket nemet ket e Breizh ez eus bet an dra zo bet e bep lec'h dre ar bed ivez, suicide linguistique, an emzistruj yezhel, hein. Hag an dra e veze graet peogwir ben, an dud a oa bet lopet warno e skol, abalamour d'o yezh, pe o doa c'hoant, pe oant paour, setu e soñje dezho ben, kaozeal galleg pe saozneg pe forzh petra, a oa reiñ chañs d'ar vugale da gaout ur vuhez gwelloc'h, quoi. Evit pignat, tro ma vez lavaret, pignat ar skeul sokial, hein, monter l'échelle sociale. Ha neuze en em gavont er c'hantved diwezhañ hag e bremañ an divroañ, l'émigration evel-just, pa'z a an dud maez deus o, deus o bro, deus o c'hêriadennoù aze, e vezont kounac'hiet a yezhoù, setu an dra zo un dra nevez a-walc'h.